Mini vlog, a day in my life as a tambay nga mama. So mao ni guys, maawanon nga kahaponon di ay kanatong tanan no. So ang adlaw nga Huwebes guys kay uwan-uwan. So pagmata nako guys, basa naman ang kalsada di ay. So nag-uwan gyud ay guys no, nga mo ang balay guys, di jud nimo mahibawan og nag-uwan ba di mura man nig bulletproof gud nga mo ang balay no. Mahibawan ra nimo og kanang mo gawas na ka. So karong gabi guys, ang ako ang anak gisugo nako didto sa Naga kay gipapalit nako og kanang sudano na mo no para panihapon. So mao ni ang ako ang anak is akong gipaluto og kanang akong gipaluto sa sudan na mo nga manok or unsa ni siya guys, asado baka ni siya nga kuan daghan magog version ani nga luto mga guys no. So mao ni diri guys ang nagluto ang ako ang anak unya ang ako ang apo diri kay nagsamok-samok gyud. So akong gitan-aw ang iyahang giluto guys og sakto ba ni ang iyahang giluto. So nasobrahan sa tubig ang iyahang giluto. So mao ni kay ako naglingkod ra man ko diri sa daplin no nya nagtan-aw ra man ko kung unsa iyang gibuhat o sakto ba o di nya mangutanam sad siya kung kuwang ba o di nya unsay kanang punan unya nagpaabot ko niya no nya mura magkog kanang pulan nga magsibalik-balik sa iyang giluto magtan-aw mga guys. So mao ni diri na nilhig ko kay pilit kaayo ang kanang ato ang semento no nya murag lain kayo kanang maglakaw ta ba nga naay kanang murag daghan kayong kuan sa ato ang tiil. So ako ni diring gisilhigan guys unya paghuman akong gitanaw ang iyang luto ang akong style kay maniliko nya taud-taud tan-aw na sad sa kanang iyang giluto og sakto na ba kay ako man unta ang muluto ani guys nya gilaay man ko guys no nya sakit pa jud kayo ang kanang ako ang kamot ba kay tungod aning home service lagi nga nakuha na nga ko ang kamot no kaning mangusog taba. So dili siya kanang mapiko no nya og ako pulikuan kay sakit kaayo. So kanang naniligo diha guys ako ra nagipugos diha no nga manilhigo kay kun dili na ko ilihok ang ako ang kamot aw alkansi man kay kuan ni guys no. So pagka human niya gluto guys na kuan na naluto na ang iyang sudano nga giluto. So ni kaon ako diri kay gigutom na ko unya kaning ako ang gikaon ri guys kay bahaw nga kanang sana bahaw ni siya nga gamay nya sayang man kayo og dili nimo hutdon. So mao ni akong gihurot ang iyahang kanon. So manihapon dayta ninyo guys no di ta kayo magawas-gawas kay ngano uwan-uwan taligsik man guys. So ari lang sa ta diri sa kanang balay no. Sus mananom ra bagyud unta ko nya manguha ko yuta nya akong plano mawa lang no kay usahay na tapulan kay kustanan. So mga unta niyo guys lami kayo ang akuan ang ako ang kuan diri kaon no labi na wala patay kahon gikan kaon gikan buntag no hangtod udto kay mamata naman ko guys hapon naman gud kay magbuntagay man ko kog cellphone. So mao ni nahitabo ani no. Gutom kayo ang ato ang kuan ani pormahan mga unta ninyo unya maayong hapon natong tanan. So let's eat. Mao ni ang iyang giluto guys di daghan kay sabaw. So okay ra lami man pud guys nya importante sad ang sabaw namo kay naasay kanang mga bata ba. So first bite mao ni siya mga unta ninyo.